Dewch i Ganu Clod i'r Iesu, a mewn i'r forwyn bair. Dyw a dyn mewn cyflawn undeb, yn y preseb heddiw gair. O mor isel yw ei leti, ein tywysog enwog yw. Rwymwyd heddiw mewn cadachau, Dyw yn ddyn a dyn yn ddiw. Hwn yw'n meddu gan ffeiledig, ddaeth i ymladd drygau'r ddraig. Impyn yw o wreidd yn Jesse, a ddawedig had y wraig. Esgyw nai o'r set Dafydd, brenin y brenin oedd Dduw. Cadarn cyfiawn a thrigarog, Dyw yn ddyn a dyn yn ddiw. Mae angylion a seraffiaid a cheriwbiaid glan y nef. Oll yn uno mewn cydgordiad fel isganiad iddo ef. Nes fod sŵn eu peraeth seiniau, siglo seiniau uffern drist. Gallu'r tywellwch a ddidymwyd pan y ganwyd Iesu Grist.